Di atas mobil bak yang melaju, sebuah kotak menyimpan tangisan kecil yang tak terdengar. Di dalamnya, anak kucing itu mengulurkan tangannya, berharap ada yang peduli. Tiba-tiba, sang supir merasa ada suara aneh. Ia berhenti, menoleh, dan mendekat. Kotak itu diangkat, dibuka perlahan. Dan hari itu, satu nyawa kecil berhasil diselamatkan.